Tahukah kamu, ikan yang suka mengunyah batu setiap harinya, parrotfish, atau ikan kakak tua? Mungkin tak banyak yang tahu, setiap hari ikan ini menggiling karang mati dan pasir halus yang tersebar di lautan. Salah satunya adalah hasil dari batu yang telah ia konsumsi. Ya, mungkin sebagian besar pasir yang kita pijak di pantai adalah juga bagian dari hasil tokai ikan ini. Satu ikan parrotfish ini saja bisa menghasilkan hingga ratusan kilogram pasir halus setiap tahunnya. Keunikan ikan ini juga tidak hanya dari gigi mereka yang super kuat, tetapi kemampuan mereka yang dapat mengubah jenis kelamin seiring pertumbuhan dan lingkungan membuat ilmuwan kagum. Keunikan ikan ini tidak hanya sampai di situ. Setiap harinya saat malam, parrotfish selalu membuat lendir pelindung sebelum tidur. Ini adalah mekanisme pertahanan alami mereka dari serangan parasit atau predator, karena mengurangi bau dari tubuhnya agar tidak terdeteksi oleh musuh.